Salut à tous, bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Je vais enfin, oui enfin, déballer ceci. C'est le Château Grayskull des Maîtres de l'Univers. Vous l'aviez vu dans ma collection depuis déjà un petit moment. Je n'avais pas pris le temps de le faire parce que je n'avais pas la bonne config de studio. C'était un petit peu compliqué. Donc voilà, j'ai essayé d'être bien. Je pense que je suis bien, donc on va s'occuper du bébé tout de suite. C'est un château qui est énorme. Donc apparemment, on va être à la taille des figurines, comme l'ancien château qui était sorti dans les années 80. Je suis sûr qu'il y en a parmi vous qui doivent l'avoir encore. Le Snake Mountain ou le Castle Grayskull, dites-le moi en commentaire, parce que le Snake Mountain, si je me souviens bien, il y avait un haut-parleur, on tirait le serpent, et il y avait un haut-parleur dedans pour faire la super voix de méchant. Rappelez-vous de ça, hein, rappelez-vous. Regardez à l'arrière. Alors le château est livré avec une figurine. Et je vais voir un petit peu si ça match avec les figurines que j'ai parce que ce serait quand même pas mal. Logiquement, il n'y a pas de raison. Il est magnifique. Voilà, donc le display derrière, il est vraiment superbe. Je vais le mettre comme ça là. On a tous les plus grands vilains. Man He Faces. On a Orko, Battle Cat ici, pardon. Battle Cat avec Iman dessus. On a Tila, la sorcière du Temple des Ténèbres, le Skeletor, Evelyn, Beastman, on a Scareglow. Ah ouais, celui-là il est cool parce que en fait il brille dans le noir. C'est vachement bien. Donc le Skeletor sur son Panther. On a le Maître d'Armes, le Landshark avec Trap Joe et Merman. Merman, c'est un des personnages que je préfère. Voilà, je pense que c'est ce côté un peu nature, marécageux et compagnie. Il y a Zodak qui est sur le château aussi. Voilà, le château a des petites pièces derrière. Ça se présente aussi comme suit. Super beau. Moi, franchement, ça rappelle de bons souvenirs. La boîte de mémoire, je crois qu'elle est à peu près pareille que celle de l'époque. Donc voilà, 6 ans et plus, c'est une bonne nouvelle. Hein. C'est une bonne nouvelle. C'est distribué par Mattel. On va donc ouvrir la bête tout de suite. Je prends un cutéreux. Voilà. Hop. Ah ouais, ça va 10 fois mieux. Hop. Allez. Je suis un gardeur de boîtes. Sincèrement, je trouve que les jouets prennent de la valeur avec les boîtes, même si vous les déballez. Alors logiquement, un jouet prend de la valeur quand la boîte est scellée, avec le jouet scellé dedans. On va peut-être pas rentrer dans ces extrêmes-là, parce que c'est quand même fait pour être vu. Mais garder la boîte, c'est pas mal. Quand elle vaut le coup, voilà, quand on sait que c'est des jouets qui vont prendre de la valeur. Logiquement, hein, on peut se tromper, mais logiquement, ça prend de la valeur. Allez, on déballe. Oh, c'est immense. Il est immense. Je ne sais même pas par quel bout il prend. Je pense qu'on va faire comme ça. Il est immense. Il faut essayer de ne pas le casser parce que j'ai pas l'impression que le plastique soit hyper solide. Hein. Mon ami, mon ami, mon ami. J'ai un stagiaire qui est derrière la caméra là. Il est en train de s'inquiéter pour moi. Il fait le furet. Il dit mais qu'est-ce qui se passe? Hop, on va tirer le carton en bas. Je pense que c'est fixé dans la boîte. Panique à bord, hein, panique à bord. Et si j'y vais comme ça, c'est pas mal. Je sais pas si le plastique est de la même qualité que le plastique de l'époque. J'ai peut-être un petit doute, à voir. Voilà, voilà la bête. Est-ce que je laisse ça en fond? Peut-être pas mal. Bon, allez. On libère de la place. Donc voilà la bête, vous le voyez avec la GoPro Top Shot là. Je vais le redresser. Waouh. Ça rappelle de bons souvenirs hein, quand même. Hein. J'ai jamais eu la chance d'avoir ce château quand j'étais gamin, donc autant vous dire que quand même une petite émotion de l'avoir maintenant. C'est vraiment... c'est vraiment cool, c'est vraiment super cool.
Donc comme je le disais, je ne suis pas sûr que ça matche de la même manière au niveau de la qualité des matériaux. Regardez, ça c'est la vignette de la chaîne. C'est la vignette de la vidéo. Allez, je ne suis pas sûr qu'on matche pareil au niveau des matériaux par rapport au château de l'époque. Cependant, il est pas mal. On peut quand même constater qu'il y a un peu de flexibilité sur les matériaux. Vous dire que c'est suitable pour un gamin. J'ai peur que ça casse assez vite. Surtout, regardez, au niveau des charnières, elles sont vraiment pas costaudes. Donc, peut-être faire attention. Allez, je le mets en fond parce qu'il y a quand même beaucoup de choses à déballer. Hein. Je pensais pas autant. Ça se présente en différents petits sacs. Voilà, la qualité du plastique. Voilà, carton par terre. Ça, ce sont les plateformes qui vont dans le château. Donc ça, c'est qualitatif. Voilà, c'est assez solide. Ah, je suis vraiment content, hein, vraiment content. Donc ça, je pense qu'il doit y avoir un système de piège. On doit tourner un truc, voilà, ça, la trappe là, ici, avec un système derrière. Ça sent le piège. Très très bien. Alors, il y a peut-être des choses à coller. Il y a un plan. Non, en fait, il y a la planche de stickers. Ça, c'est sûr. Il y a donc des choses à coller. On a le petit plan qui nous permet de taper juste. On a bien la sorcière. Qui est pas mal, qui est pas si mal que ça. Donc la voici. On peut lui ouvrir les ailes. J'espère que ça peut se... Ouais, ça se coince. Et bien voilà, le premier hic, la sorcière. Je pense que les ailes vont rester en bas. C'est dommage parce que ouais, ça aurait mérité que ça puisse se coincer. Alors peut-être que j'ai pas la bonne manip, mais je doute. Voilà, bon bref. Ça, vous voyez, l'aile qui est censée se mettre comme ça, si je lâche, elle retombe. À voir si on peut faire quelque chose. Le petit truc sympa, c'est que les bras sont articulés. Ça par contre, plutôt pas mal. Ah ouais, et puis même au niveau des épaules, donc très très bien. La finition, j'essaye de vous montrer ça au mieux. On fera peut-être un petit zoom. Voilà, ça va être compliqué de faire le point là-dessus. Voilà. Je peux vous le montrer à la GoPro. Pareil au niveau des articulations. Alors ça, sympa par contre. Regardez. Articulation de la cheville. Plutôt très bien. Ok. C'est du Made in China, c'est marqué dessous. Pareil au niveau des jambes. Articulation des jambes. Ok, pas mal. Bon, voilà. Je pense qu'elle doit avoir peut-être un sceptre à tenir. Ouais. Apparemment. Bon, je la pose comment? Est-ce qu'elle va tenir? La grande question, c'est est-ce qu'elle tient debout? Ouais, elle tient debout. Allez, je la mets vers le château. Je vais quand même prendre la notice. C'est quand même vachement mieux. Ça va dans quel sens la notice? Ah oui, d'accord. D'accord. On a du boulot. On a du travail. Donc je vais sortir tout ce qu'il faut. Donc les stickers vont donc sur les écrans de ce truc-là, par exemple. Voilà, on va donc coller ça ensemble. On va enlever ça aussi là. Voilà. Ah, très cool. Ça, par contre, on a un petit drapeau qui est vraiment en tissu. Très bien. Très bonne chose. Allez, je vais coller les stickers de ce truc-là. Donc ça va comme ça. Ok, pas de problème. On va voir si c'est du stickers de qualité.
J'ai moins de mal à le coller que sur la Batmobile, la DeLorean Playmobil. Hein. Voilà, j'essaye d'ajuster au mieux. J'aurais peut-être pu faire un peu mieux, mais c'est pas mal. Hop, j'enlève les bulles d'air. Plutôt cool, boum. Voilà, donc on met le fond de cet écran. C'est collé, ça tient pas mal, ouais. Bon, rien de signalé sur la chose. Qu'est-ce que j'ai à mettre? La même chose sur des drapeaux. Au moins un drapeau, ouais, c'est ça, au moins un. On a le sceptre de la sorcière qui est là, que je vais lui mettre tout de suite dans la main. Voilà. Ok, donc la voici avec son sceptre. Je vais peut-être faire ça là-dessus. Alors, dans quel sens? On va s'occuper de ça et on va mettre la plaque qui va dessus. Je crois qu'il n'y a pas de sens. Le plan, c'est pas de plan en fait. Allez, je vais peut-être la faire comme je fais pour les Lego. Je vais voir si je peux être un peu plus juste. Allez. Je pense que je suis pas mal. Ah ouais, nickel, du premier coup. Très bien, perfect. Ah, les bulles d'air, par contre, ça, c'est la maladie. Il faut vraiment faire attention. Je vais essayer de les écarter, les sortir au maximum. J'aimerais que dans ces jouets qui sont quand même pas donnés, même pour des enfants, qu'on puisse avoir des tampographies directement. Je le dis pour ça, mais c'est aussi valable pour Lego. Parce que Lego, c'est hors de prix et c'est rare d'avoir de la tampographie sur les pièces. On en est encore aux stickers sur la plupart des sets. Même des sets qui coûtent hors de prix. Ouh, ça peut faire mal. Hein. Ça peut faire mal. Voilà, j'ai viré les bulles. On est mieux. On est beaucoup mieux. Voilà. On vient bord à bord. Ça y est, c'est collé. Voilà. Ensuite, qu'est-ce qu'il y a à faire? Donc cette plaque, elle est OK. Il faut que je mette un truc sur le haut de cette chose-là. Donc ça, c'est facile à faire. Je remets ça sur le bord de ma planche. Ma technique, elle est là. Hein. Je colle sur le bord ici. Et après, je viens appliquer. Bon, après, vous pouvez faire ça à la pince à épiler. Vous pouvez faire ça comme vous voulez, si vous voulez être nickel. Ça, c'est bon. Voilà ce que ça donne avec le petit haut. Voilà. On va continuer. Je crois qu'il y a un fauteuil. Ce fauteuil-là. Ouais, qualité pas trop mal. Ça va, ça pourrait être bien. Le fauteuil, on va lui coller le fond, ici. Ouais, bon. Il faut vraiment faire attention. Voilà. Le sticker sur le fond du fauteuil. De roi. Du trône. Merci. Du trône. Ça, c'est bon. Apparemment, il y en aurait probablement à mettre dans le château. On va s'occuper du drapeau d'abord. Ce drapeau-ci, que vous voyez là. Voilà, premier stick ici. Hop, le petit drapeau du château, il est là, tac, impec, ça c'est vu. Ensuite, je pousse ça comme ça à l'arrache parce que nous avons un truc à mettre ici. Donc on va mettre ça dans le château à ce niveau-là. Voilà. Donc ça y est, c'est collé ici. C'est une grille avec plein de monstres qui sont enfermés au fond du château. C'est marrant, je l'aurais peut-être pas fait comme ça. Bon, bref, pas très grave en soi. Ça va pas m'empêcher de vivre. On va pouvoir monter l'intérieur du château. J'ai collé tous mes stickers. On met celui-là. Donc celui-là, il vient. Alors comment fonctionne? Ça fonctionne comme ça. Ok, donc l'ascenseur. Ça
Est-ce qu'il y a une façon de le mettre ou pas? Ouais, ça y est, c'est bon. Ça, alors, je reviens un peu sur ce que j'ai dit par rapport à la qualité des matériaux, c'est qu'on est quand même dans de la souplesse, donc ça s'en fiche assez facilement. Ça, c'est plutôt très bien. Alors, voyons voir sur ce plateau-là, que je regarde bien mon plan. Ouais. Tac. Ok. Ça, c'est bon. Je vais le refermer un petit peu pour le coincer. Ça y est, c'est bon. Il a clenché. Donc ça se met comme ça. Ok, très bien. Je vais pouvoir mettre cette pièce-là. On va aller sur celle-ci. Donc celle-ci, elle se met comme ceci. Est-ce que ça y va? Ouais, ça y va comme ça. Je pense qu'une fois qu'il est monté, il est monté. Hein. Ça ne se redémonte pas. Donc, très bien. Voilà. Quel est le plateau qui va là-haut? C'est celui-là. Donc celui-là va ici. Donc forcément, ça montre le drapeau ici. Voilà. Petit drapeau ici. Je vous ferai des plans serrés avec l'iPhone tout à l'heure. Tac. Celui-là, il va comme ceci. Ouais. Celui-ci, il va apparemment comme ceci. On a le deuxième drapeau qui est donc ici. Le deuxième drapeau. Je vais mettre ça comme ceci. C'est vite monté. C'est vite monté. Comme ça, pour les enfants, on a un jeu qui est rapide. Est-ce que je peux aller plus loin? Ah, est-ce qu'on peut le bloquer là? Je pense qu'il y a des agrafes là sur le côté. Ouais, ça y est. Une ici et une ici. Bon, ça c'est bon. On va mettre le trône sur cette pièce là. Donc, le trône, il doit aller... Alors, est-ce qu'il y a un sens? Ouais, il y a un sens. Voilà, ok. Et le trône, quand il pivote, boum, c'est un piège. Parfait. Donc, le trône fonctionne. Ensuite, j'ai des escaliers. Je vais mettre ça avant. Ceci, qui va comme ça. Ça se met. Voilà, ça y est. Est-ce qu'il y a d'autres trucs? Ouais, il y a d'autres trucs hein, quand même. Donc ça va sur cette plateforme-là. Les tourelles, ok. Bon bah voilà, elle est là. Hein. Ça y est. Ensuite, cette pièce-là, je ne sais pas par où l'enficher. Est-ce qu'elle va quelque part? Alors non, ça va comme ça. Ok, super. Et ça c'est pour mettre les armes. La masse d'armes, je peux mettre ça aussi. D'accord. D'accord. Je peux mettre quoi? Ouais, en fait c'est fait pour mettre les armes. Pourquoi pas? J'ai rien contre. Le fusil. Alors les armes, regardez, moi j'ai mis une petite réserve parce que ce sont des armes qui n'ont pas été colorées. Je trouve ça un peu moyen. Hein. Ça pour le coup, c'est vraiment dommage. C'est dommage. Mériterait presque d'y mettre un petit coup de peinture. Ça va s'en ficher comme ceci. Ouais, c'est pas folichon, mais ça marche. Voilà. Les drapeaux vont où? Bah, celui-là, apparemment, il va là. Ok, bah ouais, c'est son emplacement. D'accord, très bien. L'épée, elle va aussi là, apparemment. Ok. Ça... Ah non, ça, c'était pour mettre ça. Comme ceci. Et l'épée se met comme ça, d'accord. Donc, en fait, il reste des emplacements sur ce présentoir pour mettre sûrement ce que les autres personnages ont. J'ai un Zodak là-bas qui pourrait peut-être faire l'affaire. Bon, bah voilà, c'est monté. Et puis lui, ça doit être un truc d'entraînement. Voilà. Ouais, ça doit être un truc d'entraînement.
Donc vous voyez la bête qui est comme ça. On a l'ascenseur qui fonctionne et qui redescend tout seul d'ailleurs. Et si je le monte, hop, ok. Tac, là il est bloqué. Et si j'appuie, il redescend. Très bien. Est-ce que je peux la mettre quelque part? Alors, elle a des trous dans les pieds. Je peux la mettre ici. Comme ça la bloque. Voilà. Il y a pas mal de trucs dans le même genre sur les plateformes du haut. Il y en a là aussi. Il y en a un petit peu partout. Il y en a ici. Donc, ça permet de mettre les jambes des personnages et de les bloquer. Alors, je vais vous montrer un truc là. Je vais chercher mes personnages qui sont derrière. Alors, ce sont des personnages des années 81, années 81. Et regardez, ils n'ont pas les trous au pied. Donc, c'est pas grave, ça peut faire l'affaire quand même. Là, je mets un Skeletor. Ils ont sensiblement la même taille que les personnages de maintenant. Je vais vous montrer un truc là. Lui, il veut pas tenir. Voilà, c'était bien pour m'embêter. Je vais vous montrer un truc qui est pas mal. Donc apparemment, avec cette épée, c'est là qu'on débloque la porte. Donc il faut vraiment pousser. Tac, il y a un petit trou sur la droite. On pousse, tac, ça ouvre la porte. Et on peut rentrer dans le château. Ouais, bien, top du top. Je vous montre ce château une fois fermé, qui vaut son pesant de cacahuètes, quand même. L'arrière du château est fermé. C'est un château qui se verrouille sur le côté. Alors, il se verrouille. Voilà, ça y est. Tac, ici. Je le ferme en haut. Ici, je le ferme ici. Et voilà. C'est une belle pièce, hein. Super belle pièce. Je pense que je vais peut-être lui trouver une place. Je vais rentrer une autre armoire, là. Une autre bibliothèque. Donc, du coup, je vais lui trouver une place. Et bien, voilà. Eh bien, j'espère que cette vidéo vous aura plu. J'ai pris beaucoup de plaisir à retomber en enfance sur ce set. Vous me direz en commentaire si ça vous a plu. Parce que voilà, j'aime bien retrouver des jouets comme ça qui sont refaits comme à notre époque, parce qu'on n'est plus tout jeune, hein. Musclor a fait un malaise. On va se dire à très bientôt pour la prochaine vidéo. À très bientôt pour un live aussi. Et puis bisous, hein, du monde de Lumpy. Tchuss.